Oh, de veo este, si sos... Ah, te dico che siamo la mia attenzione. Chissà che va. Wondered maybe they never find me. I've been waiting such a long, long, long time to feel it. Assolutamente. Ci vengo polpando. Poi mingi nightclub e stuff ora sto. Un privat server cioè. Ehi. Ah, siin on veel inimesi. Ei. Praegu mitte. Aga nad vahest võivad tulla. Oota, ma tulen sinna autosse, ma olen iga. Tule. Aa, ma ei saa. Te ei lase. Ah, okei. Ma pean ju kolm inimest korjama peale. Ah jah, siis ei saagi, jah. Okei. Aga autod on viiekohalised ju. Logic. Nad vist peavad siia autosse tulema, sellepärast. Nastikas. Ma leidsin postid ülesse. Ma vaatsin. Ah, et siis praegu kogundame neid klubi liikmeid sulle sinna, jah? Jah, ja siis järgmine on... Töötajad. Praegu on töötajad ja järgmine on setup. Aha. Mis asja see töötaja siin teeb? Paneb video. Oi, ma sõitsin kellegi otsa. Kul liha hääl käis, nagu ma sõitsin tast üle või midagi. See vesi, mis ma tassis on, lõhnab nagu ma oleks kuskilt järvest seda võtnud. Ilma nad tunda. Keegi ütles mulle, et ma näen Toads Delicious välja. Okei. Näed, saad GTS ka komplimente. Jah. Infoletis on ka vahest. Aga üldiselt on need mingid perverdid. Mingid vanavad mehed. Sarkasin. Näe. Ta olin ka vist autos kaasas. Mul on selline tunne. Ma ei tea. Kuna pidu saab panna? Ma ei tea. Ta pinud seda juba. Oih, vale arvuti. VIP ruumi saab ka olla. Nüüd on equipment. Arustus. Shortcut. Ma loon shoutad natuke. Ma et ei ole kui ruumane. Küll klubi buss või. Issa kõige. Vaata, helgid inimesed on siin. Tule ka siia. Oh no, nad lähevad ära. Oh my god, get out of here. Tuled ülma. Vaata, ma tulen ka. Okei, let's go. Nii, tule ka nüüd bussiga sõitma. Ja ma nägen, mida inimesed tantsisid siin. Kus siis sest sa end? Kõik see bussikraam läheb nüüd sinna. Miks ma nii raskelt seda asja teen? Ah, sulle või? Sinna? Jah, kõik see bussi näed kõik värgidis. Okei. Keegi lendas ülevalt minema. Jah, DJ. Vaatu, kui lahe see vasakpoolne bussil on. Liigub ringi. Mulle meeldib see nägu see. Väike probleem on vist. Nii kauaks see nägu oligi see. Millest rääkisin sellest? Oh my god. Ma arvan, et see valguspoor läheb. Üks kalar lendas. Jõuad kohale ühtegi equipmenti pole enam. Alright, lift it up, a little bit, yeah, oh, perfect, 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 alright, come here, look at this,
I love it. Omega, what do you think? I think it's 100. What the fuck is wrong with you? I'm seeing tracers. I am the opening DJ. Get the crowd bumping. Get the millennials boys with the wooka wooka wooka. Está bien, directo. What? Go get me some celebrities for opening night. Put open the VIP lounge if you have to. Teen night event. Yeah. My glow stick. Oh. Se dost, mu selle koha veel. Jah. Palju see maksis? Peaaegu 2 miljonit läks. Oh my god. Jah. Jaa, ma ei pandi eriti lisaasju ka. Kõikide lisaasjadega oleks läinud 4 või 5. Oi jammal. No jah, Väslol lõgeti patsis ära, jah. Ta on liiks tõuksed. Hallo, Tom! Sniff! No thanks. Hey baby, 4 shots. Good news. Aga kus sina oled? Mu kõrve ei saa. Et jah, ma vaatan seda, siis on natukene imelik. Solly, I think we see your plane coming in. What do you mean he's Mr. Runway? No, he can't be passed out. Not with all them uppers in his system. Get up here and do something. Push some buttons. Jesus, Dave, there's so many buttons. Just press one, it's what you do for a living. Just press one. DJ. You've got this, my son. Make me proud. Mis selle vana mehega juhtus siis? Suri ära või? Ta on silmad lahti. Minestas. I got it. Ah, meil on DJ-d vajad. Solomon, you're gonna need to get it together, old son. Where is the man I love? Solomon, see on nagu see teine Solomon, aga see vist ei ole see sama. Näed, mul oli õigus. Ta maandubki sinna selle memory võrde. Jah. Ta võiks rattaka välja panna. Mõtigi seal Trevori lennujaama juures, vaata see bensu jaam, ma olen nii palju sinna kogemata sisse sõid. Ma seal ei ole vist. Jälle mind on ette, kus ma olen? Istud autos taga. Näe, piloot ärkes külesse. Noh, mind ei olegi autosukk. Nüüd sa olid auto taga peidus. Mind ei olegi autosukk, ma saan. Ma olen autosukk, aga ei ole. Ma nähtamatu. Oled ju autos. Jah, aga video see nittanud. No jah. Jah, ma pean seda teed sõitma ikkagi, või seda. Otsust ära nüüd GPS. Auto ei enam vähem terveks. Ma tulin ka autost välja. Oh my god, mul on ka nähtud. Juus kinni ei pannud. Ma olen nii kõrgema kontsakingadega. Või kingakontsadega, ma ei teagi, kumb peab pidi see käib. Kontskinga peaks olema. Ma ei tea. Siin ikka ei ole mind. Ei ole. Pidu käib. Pidu käib, jah, aga mind ei ole. Ma olen nagu kummitus, kes käib su selle taga. Jah. Sa arvad see kaameramees. Mhm. Nii öelda kaamera naine. Jah, mind klubisse ei lasta, ma olen liiga... Ma ei ole pippel. Kui hästi sa saksa keelt oskad siis? Null. Okei. 12 aastat! Ah, ei õppinud 12 aastat vähem. Aga jah, et... Ei oska ikka mitte midagi. Rääkida ei oska. Jah, ma saan... Sest vaata... Kui sa õppisid seda, sa õppisid kogu aeg seda. Aga nii kui see kool lõppes, sa ei rääki mitte ühtegi sõna ja enam sa ei oska. Oh, hakkab juba looma. Tony!
time with a glass of latex. Let's go! Lilla valgus uu. Jaa. Ma tahtsin tegelikult palju parema valguse panna, aga... Omega! Yeah, Los Santos has finally figured out how to party again. You're gonna join me, DJ Laszlo, in welcoming my very best friend. I discovered him in Ibiza, which is in the Netherlands. The set was amazing. He is starting his first ever residency in the United States in this club. All right? Please, all of you, give it up for the one, the only, Solomon! This guy. Let me know if you want me to MC. Let me think about it. Okay, great. He wants me to beatbox. I'm gonna fucking get laid. Ikka veel käib katsima. Yep. Fucking... Mõtle, kui põnev, kui selline, kui jääb kuskil põneval momendil mu koera hookumine. Siis jääb. Ennegi igast asju peale jäänud. Oled sa siin või? Ei ole? Olen küll kuskil, jah. Ma tulen avastama. Jaa, tule siia. Taks süüa tegelikult teiega. Aga tule siia tantsuplatsile, kus ma olen. Kõndida saab ainult või? Just ei saagi. Jah. Ei saa. Ehk siis mina passisin terves aeg üleval. Ootasid mind. Kus peal rahvasin? Saad kunagi klubis käinud või? Jaa. Miks sa arvad, et ma pole? Ma ei tea, mis ma küsisin. Hästi sa tuled sealt. Ma saan tantsida. Issand, siin näitab. Küsisin? Oh wow, siin saab isegi näidata, kuidas tantsid. Olet seal nüüd, või? Jah, sa ei näinud mind, või? Sa ei näinud mind, või? Ma olen ju siin, tantsin. Aha! Valge särgiga, sa ei näe, või? Jumal äge, ju. Sa ilmusid siia. Sa kõndisid, mis mööd, või? Hästi ma olen peast kinni mingi. Mida kurad? Ta ei oska tantsida. Vaata, ta näitab luppe. Jumal äge, mulle meeldib. What the hell? Nii on äge. A, D, V, A, S, T, siis sa saad... A, D... Tühikuga sa mulle minu tantsida. Issagi vahe. Oh my god, mul on uus lemmik hängimis kohtse. Nii lahe! Nüüd, kes sinna taha puki peale saab ka minna, kus üks naine on või? Või see ongi nagu või? Vaata, kohe vaata. Kuhu pukile? See, mis mu selja taga mingi lateks, siis naine tantsib seal peal. Jummar, kui mingi käsi. Ma ei tea. Võid proovida, jah. Ja kuidas ma tantsimise lõpetan? Escape. Ei saa sinna peale minna, ma tantsin selle naise juures. Aa, okei.
ta on lihtsalt ilu pärast tantsib siin peal. Mine täiesti ette tantsima, ma tahan vaadata korra. Ma näen sind kõndimas. Kuhu ette? Jah, ma näen sind. Ma tuleb mingi näeme tantsutuju, kui ma näen seda karakterit tantsimas, jah, ma tegin. Aga siin GTA's on see tantsuvärk parem kui Simsis näiteks minu mõnest. Simsis on natuke paged kuidagi. Jaa. Ma vaatan praegu siin asju. Ma saan upgradeida siin asju ja... Mis siin nüüd veel tegema võidusel teha saad? Klubi populaaritid saan ja ma saan teisi DJ-sid aegajalt kutsuda. Praegu näiteks ei saa nagu rentida. Issa, mingi jook maksab siin 30 tonni. Mingi šampanja on 150 000. Issa. Ma võtan mingi vodka shot. Vaatan, kuidas see välja näeb. Ja tead, mis on kõige põnevame. Ma saan selle klubile panna ju hinna ka veel. Sisse pääsu hinna. Oh my god. Okay. Ma ütlen kohe entry cost ja ma saan panna $100 nagu. Okei, ma vist rohkem ei joo. Nüüd sa peaks saama siit vabalt ringi käia ka. Mõttes, nagu sinu juurde tulla või? Jah, igal pool siin. Sest ma vaatasin, et siin olid piirangud peal. Ma kõndisin suust jälle mööda. Sa oled mu kõrval praegu. Jaa, ma kõndisin enne möödu peaaegu. Aa, sa ei pannud tähe või? Ma sulandun nii hästi sisse. Jaa, see on samasuguse süsteemiga nagu see office on. Me võime ühe missiooni teha, siis näed. Ma vipse. No võime edasi teha, jah. Praegu sai avastatud, uudistatud seda siin. Aa, siin on mingi private place, ju. Jaa. Kas siin saab midagi juua ka või? Siin laua taga vist ei saa. Siit arvutis ma saan vaadata, mis seal toimub. Ma saan tantsida siin. Jah, siin GTA's on head tantsuliigutused. Või noh, üldse see on nii smooth, kuidagi mulle meeldib. Mis me lähme varastama? Oh, siit on jumala hea vaada ju. Kuulad mind üldse või? Jaa, kuulan küll. Nii, räägi. Nii, mis me varastame lähme? Ma ei tea, mis sul saab varastada. No, pakku midagi nüüd. Siin on viidi, relvi, kokaiini, metti, võlts dokumentid, võlts raha ja kargo. Miks me võlts raha peame varastama, kui see on võlts? No, lähme relvi. No, vaatad, siin taga minu ilus auto. Val. Sulle meeldib sinine värv või? Ei. Nii sama panin selle. Oh, ma leidsin. Liftiga. Ma võin see voodisse minna. Jaa. Mis sa endal õhtuks süüa teed siis? Oh jaa, ma tahtsin süüa vahe, mul oleks meelest ju parem. Ja viskab meid välja, kui ma võtan mingi töö vastu. Kui ma saan võtta. Ma ei kannata, et seda kõnnib nii aegiselt. Aah, tahaks joosta. Jaal saab joosta. Ei, vaatan, mida see teeb. Mingi missioon tuleb. Aah, jah, ma üritsin välja minna, aga läks käima juba. Sul on kindlasti stamina kõik väksitud, on ja... Ma ei teagi, ma ei ole vaatanud. Saad ise lennat äkki. Teise kasutajaga oli parem. Ei. Oo, valge pusard või? Kas sa räägid kontrolliga? Annab ta... Issa, kui palju! Tõrbu hunniku viskas sinna.
Joo. Aika, mä sitä ei sanokin nyt teatä, mitäs mä sen ne totusit sieltä, että sä teet muu ööklubin nimeltä Kulseks. No, vaatan ne. Huinnik neid lendamissa. International Airporti viskame flyereid, okei. Okay. Jaa. Oli katuse peale, väga loogiline. Tuul viib näin, minema. Jumale jääne. Keerlesid ja tõmblesid tagasi korraks. Ma jätan su mängima, siis ma lähen ise Facebooki kööki. Ma panen ka mängu kinni.